Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nizan kha Jesuh kong pa tuan kan rak lut i tlawmpal te pa tuan nizan i kan rak lut mi kha tlawmpal te renew ka van tuah la. Nizan i Jesuh kong pa tuan kan chimmi kha zeidah si ti ahcun Pathian kha nangmah le keimah tlanh duh ah vawlei ah a Pathian sinak pi kha kaltak i bia in kan sinah ra. Cu bia cu taksa rak i cang. Cu taksa rak cangmi cu khatalei chim ahcun minung ah rak cang te. I cucaah cun hika vawlei um lio khan kum thum le thla thum hrawng hrang kha kan Bible in record le a ministry ṭuannak kha ti kum 30 in ai te 33 le zeimaw hrawnghrang khan a thi i van a kalnak kha tiah Bible nih khan record. Cucaah hi vialte a tuahmi a ministry ka ti a tuahmi kum thum le zeimaw lawng si lo khan a rak chuahnak a rak um cangnak te pawl khan nizan khan tam lak kan chim. Le nizan i Jesuh Khrih kong pa tuan i a kan hruaitu cu Pathian kha nangmah le keimah tlanh duh ah Mary nau inn a van i hlan i taksa in pa ci loin a Pathian sinak in a rat khawh lo caah nangmah le keimah umnak vawlei ah hin taksa a neimi, ruh a neimi, thisen a neimi kan umnak ah khan cu bantuk te bak cun legal tein rak ra ve i timi kha nizan ah khan tampi kan chim. Le tuni zong hin nizan ka chimmi kha pakhat pahnih te ka van telh lai, zeicahtiah ka zawn ah a van i tel chihmi si. Le tuni Jesuh Khrih kong part 2 kan kal dingmi hi lei vialte nih Jesuh cu Bawi a si an ti lai. Philippi ngan 2 10 te. Lei vialte ti caah a holh khomi vialte nih Jesuh hi Bawipa a si an ti lai i an khup an i bil lai. Mah cu caan cu a rak ra te lai ti kha Philip nih hin ka zawn record rak kan tuah piak. Cun a tang a van bawmtu ah hin Colossian te Colossa Jesuh Khrih is all and in all ka ti. A dang han a va bawmtu a dang um rih. Jesuh Khrih hi zeizong vialte a si. Jesuh Khrih hi zeizong vialte chungah a um. Nizan ah khan part 1 ah khan Johan a ngan pakhat, a hme pakhat in 14 karlak le Genesis a ngan pakhat, pak a ngan pakhat a hme pakhat pali karlak he khan i bawm in kan chim. Bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Khatalei chim ahcun Jesuh thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Jesuh caah ser dih an si i amah thawng in ser an si i amah caah ser an si timi kha nizan ah tam lak te kan chim. Tuni zongah tlawmpal te ka van telh lai. Ok, Bible kan kau hna la tuzan hi 45 hrawnghrang cu ka dih te la te Bible tu hi tam ka rak chia lo. 15 hrawng ka chia rua ka te 15 kha 2 minutes hrawng kan si te nazi cheu kal hrawng se teaching lawng si lo preaching ka luh pah khan cun ya nazi pakhat deng hrawng cu kan rau hui te ko la he atu hi 4 le minute minute 10 rak tling chuama. Okay, let's check the Bible. Okay, kan Jesuh nih ka pa le keimah cu pakhat kan si te. Ka pa le keimah cu pakhat kan si te. Hote sinah dah chim? A zultu pawl sinah khan a chim. A vei tampi hmun tampi ah ka pa le keimah cu kan i khat. Philip nih khan na pa cu kan hmuhsak a ti. Keimah hi ka zoh ko hi hihi ka pa cu ka si ko ti. Kan i khat bak te. Hmun tampi ah a chim i ka pa kha ka chungah a um. Cun kei zong kha a chungah ka um tiah tampi chim. Johan a ngan 17 i zawn rawng kha na van rel ahcun mah kha khan Jesuh nih a zultu pawl kha thla a campiak hna um. Ka pa, nangmah le keimah cu pakhat kan si bantukin ka pa na chungah ka um i ka chungah na um ve bantukin hi keimah zultu dingah ka ministry a rak pehtu ding hna hi pakhat an si khawh ve i na chungah ka um i ka chungah ka um bantukin an chungah kan um i kan chungah an um khawh ve nakhnga tiah Jesuh nih a pa sinah thla rak campiak bal hna. Peter ca thla rak campiakmi kha faith zumhnak kong ah ka rak chim len. Jesuh hi mi a thla. Thla camnak kan hmumi ah zan khuadei tein thla camnak kha hmun li hmun nga kan hmu. Cun a thih lai te khan a minung sinak in a ṭih i thla camnak kha Gethsemane dum ah khan kan hmuh. Cun atu hi a pahnih hi zultu hna sinah zultu hna caah thla cammi le Peter ca amah ca bak ah na zumhnak chungah na tluk nakhnga lo na zumhnak kha fek tein nai tlaih nakhnga Peter thla kan campiak te. La mah kha Peter ca lawng si lo tu hi an zate caan thla campiak hna. Cu a campiakmi cu Jesuh nih a herh tuk ti kha hmuh. Na chungah ka um bantukin na chungah ka um i ka chungah na um bantukin annih zong hi an chungah kan um i kan chungah an um khawh ve nakhnga pakhat an si khawh nakhnga ding caah thla ka cam ti thla campiak hna. Le Jesuh kha a pa he khan pakhat kan si a ti bantuk khan pakhat an si khawh ve nakhnga ding ka thla campiak hna. A sullam cu nangmah le keimah hi ti Jesuh chim dan kha khatalei chim ahcun ka chungah na thlarau in na ka umpi bantukin an chungah kan thlarau in kan um khawh ve nakhnga kan chungah an thlarau an um khawh ve nakhnga kan thlarau le kan thlarau ai pehtlaih khawh ve nakhnga kan thlarau le an thlarau kha rian an ṭuanṭi khawh nakhnga ti kha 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 thla campiak mi na si. Cua Jesuh nih hin ka pa le keimah cu pakhat kan si a ti bantukin thla campiak hna ruangah khan pakhat kha si ve si ti kha Jesuh i a target thla campiak mi a si ti kha piang. Okay, Bible kan rak kau hna la. Johan ngan pahra a hme 27 in 30 karlak hin My Father who have given them to me in greater than all te I and the Father are one te ka pa le keimah cu pakhat kan si tiah ti. A sullam cu ka pa kha ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ve ti. Pakhat an sinak cu zeitik hmanh ah tessa an pho lo. Thil an tuahṭi peng. Trinity timi Pa le Fapa le Thiang Thlarau kha a dang tein ka rak chim te la ka ti i a dang te chim awk a hau lo. Kaa chung han ka van telh pah lengmang lai le kan i fiang te la. Nizan pa tuan ah khan Trinity kong tlawmpal te ka van ṭheh. Trinity timi cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau cu ca thiang chung ah a ummi lawng kan hmuh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau timi nizan kha tampi ka chim. Zeidan zan ka chimmi ka si. Pathian cu Fapa le Thiang Thlarau lawng si loin dawtnak in ai ṭhek kho. Zaangfahnak in ai ṭhek kho. Ngaihthiamnak in ai ṭhek kho. Daihnak in ai ṭhek kho. Kan Pathian a pumpi kha a duh zat in ai ṭhek kho. A duhnak hmun poah a hman khawh. Cucaah vawlei i taksa i a rat ah khan Fapa in a van i hman. Atu hi a thlarau in kan chungah zungzal in a um. Kha ka chim duhmi Trinity timi kha kan i el lengmang. Kan Laimi hna mi tampi pastor ca fimnak thiamthiam pastor boih tampi lami kan i el lengmang. Zeiruang kan i el lengmang? Bible chung i ummi lawng kan zum. Cucaah Trinity lawng kha zum hna hlah sih. Trinity zong zum sih. 100 time, million time kan Pathian cu atu zat tuai ṭhek kho. Cucaah ka zawn ah Jesuh timi ka pa le keimah cu pakhat kan si ti cu simple tein ruat hna si law Jesuh Khrih kha vawlei rat tikah Pathian kha Fapa na ra le taksa an um caah a pa thlarau bawmhnak zong herh. Cucaah tipil a in bak khan Thiang Thlarau kha a cungah a rak i fu. Minung in taksa an um ruangah te Johan a ngan pakhat a hme 14 ah a word become flesh te bia kha taksa rak cang. Cu taksa rak cangmi cu kaa dang kaa dang Bible ah Pathian kha taksa in Pathian kha minung in te kan lakah khua rak sa. Kan lakah khua rak sa pinah khan thuk deuh van kal ning law kan chungah a um. Zeitik ciang dah um ai tim zungzal in hi vawlei kan taksa kan nun chung kha a thlarau bakin umpi a kan timh. Mah kan Pathian i a pakhatnak i a ministry pakhat a hmanmi si ti ka fiang. Jesuh kong a ministry kha a dang tein ka rak kal te la hlan zong ka rak chim bal i Bible ka kap lo kha lio kha tu cu Bible ka rak kal i Jesuh ministry phun hra eh no sorry phun riat kha ka hin part 4 part 5 rong ka rak kal te la. Okay, kan rak lan hna la. Cucaah Jesuh nih ka pa le keimah cu pakhat kan si ti duhmi cu a pa thlarau kha a chungah um taksa si caah la amah zong kha Pathian a si caah a chungah um ve ṭhiam. Tessa an phaw lo an tuahmi kha aa ni chim peng. Pa nih a thlarau in a chimh peng, bia ruah peng, a tuah dingmi chimh peng. Cu ruangah Jesuh kha a zultu hna bak kha zanlei a pheu hna, mipi kha a pheu hna, tlang cungah zan khuadei thla cam ti kha thla lawng a cam lo ti piang ma kha a pa he bia an ruah. An ministry tuah dingmi thil tuah dingmi an chim, an kalnak ding hmun a chim. Cuka na va kal la, cuka phung na chim la, cuka an chimmi kha zan khuadei bia na ruah ti kha fiang tlang cung i Olive tlang i zan khuadei thla cam tinak te. Okay, dang kan rak lan hna lai. Johan ngan 14 a hme pahra. I am in the Father and the Father in me te. Tunai he khan ai khat who dwell in me that his work ti te ka chung ummi Pa thlarau i a ka chimhmi bia kha kan chimhmi hna a si ti kha a chim duhmi cu si. Ka pa kha ka chungah um i a chungah ka um ve. Pakhat kan si. Ka pa he cun kan i khat ti kha a chim duhmi si. Anih cu kei tu cu taksa in ka um. Nanmah tlanh ding ka rat caah nanmah bantuk tein taksa in ka ra ve. Natein ka pa sinak ka Pathian sinak ah zakhat ah zakhat kha ka chungah um ti kha a chim duhmi si. Keimah cu ka Pa chungah ka um i ka Pa cu keimah chungah a um kha nan zum lo maw Philip ti. Cucaah nan zum lo maw Philip a ti caah Philip zawn ah khan nangmah le keimah kha kan min cio kha van i chiah si lo te. Jesuh nih na ka zum lo maw? Ka Pa chung ka um i ka chungah ka um i ka Pa le keimah cu pakhat kan si ti. Cu ruangah Johan ngan 17 ah pakhat an si khawh ve nakhnga kan chungah an um ve, kan chung an um khawh ve nakhnga kan thlarau an neih i an chungah kan um khawh ve nakhnga thlarau in an chung kan um khawh ve nakhnga khatalei chim ahcun kan thlarau kha an nei i kan chungah kan i pehtlaih khawh nakhnga cucaah Jesuh nih ka tuu nih cun ka aw an theih ti lengmang mi kha si cu. Jesuh aw theih cu a thlarau neih kha si ko. Jesuh thlarau na nei lo ahcun a aw cu na thei kho bal la lo. Na theih lengmang ko nain nai fiang la lo. Kha kha Jesuh aw theih timi tuu le tukhal tu karlak ah aw cu mah kha si. Tu le tukhal cu an i kom, an sining an i thei. Te kha pawl te kha tu Jesuh kan tukhal ṭha timi hla zong ka ṭial i tu ka dih rih lo. Atu album pakhat pin ah hin sikei in ka ṭial i tu hi bridge ka dih, var ka dih le chorus ka ṭial cuahmah. A bia he ve hi kal i tu hi one some time cu tu album a dih hin ka rak peh ṭhan te la. Jesuh kan tukhal ṭha a ṭha taktak sikei sikei hi Laimi nih tam kan ṭial lo. Aw Mirang zong an si sikei hi hla fung zakhat ah fung hnih fung thum te ṭial si. I hla ṭha chuak lengmang. I kei zong tam lak ka ṭial tu hi atu album ral Laimi zong sik ei pahnih ka ṭhiah. I Jesuh kan tukhal ṭha ti zong ka rak ṭial cuahmah. Okay, cun kan rak lan hna lai. Jesuh nih ka pa le keimah cu pakhat kan si ti. Korin kuat khat a ngan pariat paruk ah hin we for him through we life ka ti i amah caah a nungmi kan si. Amah thawng in a nungmi kan si. Kan nunnak hi amah ai tlai ti kha Korin kuat ka pariat le paruk i a chim duhmi si. Nizan pa tuan ah khan tampi chim. Amah caah ser kan si i amah caah kan nung. Mah he kha nizan i kha ka van bring ṭhanmi si le tang ah hin van nolh ka duhmi tem ruang ka van pe ṭhan. Pathian cu pakhat lawng a um i amah cu kan Pa zeizong vialte sertu a si. Kannih hi amah ca i a nungmi kan si. Cun Bawipa cu pakhat lawng a um i cucu Jesuh Khrih kha a si ka ti. Nizan ah khan amah thawngin zeizong vialte kha ser an si. Johan a ngan pakhat, a hme pakhat pathum kha bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Jesuh Khrih thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Zeizong vialte hi amah thawng in ser an si. Zeizong vialte hi bia thawng in ser an si. Ka zawn ah hin a cung zawn ah hin Pathian cu pakhat lawng a um ti. zeizong vialte sertu, zeizong vialte neitu, zeizong vialte theitu, Pathian vialte lakah Pathian tinak kha ai ṭial thlu law nan ka van chap te. A tang zawn ah van pemi cu cucu Jesuh Khrih kha si ti. Tuzan pa tu ne khan ka van peh, ka van connect. Pathian kha taksa in vawlei a ra. Pathian kha minung ah a rak cang. Pathian kha ceunak in kan sinah a ra. Zeicahtiah hi vawlei hi muihnak nih khuhmi si caah ceunak kan herh. Pathian kha nangmah le keimah tlanh duh ah taksa in minung in a hung a lang. Cucu atu i minung min i pekmi Jesuh timi min kha Jesuh ti min pekmi hi nangmah le keimah min bantuk ṭhapeng lian ti bantuk taksa neimi min si, ruh a neimi min, thisen a neimi min na si ti ka fiang. E Jesuh min hi van ah zeitin dak auh si hnga te? Jesuh kha vawlei ah vancungmi hna nih Mary sinah Jesuh tiah min nan sak la tiah khan an timi hna si. Vancung nih min nan rak sakmi si tak a taksa min ti si te. Okay, dang kan rak lan rih hna lai. Johan ngan pariat 29 God with me ti. He had not let me alone ti. Keimah lawng ka si bal lo ti Jesuh nih. Zeitik ah dah amah lawng si bal lo, Pa Thlarau nih a chungah umpi. Khattelei chim ahcun tipil le inn a rak thawh bak an ṭhuro bantukin Thiang Thlarau kha rak fu te. Kan Pathian pi kha a Pathian sinak in Fapa taksa rami ah khan a ra kho lo caah a thlarau kha Jesuh sinah van pek ti khawh ṭhiam. Pa le Fapa le Thiang Thlarau an langhnak kha. Khaka zawn ah khan Pa le Fapa le Thiang Thlarau Trinity timi kha a fiang bik an pathum tein an show up dih ka khan. Fapa kha Johan i tipil a pek i a hong thawh bak khan ṭhuro bantukin Thiang Thlarau cu a rak i fu te. Kha bak khan hi hi ka dawtmi ka fapa si tiah pa kha holh colh. An pathum tein kan rian an rian ṭuannak kha tipil innak khan a lang hmasat cem. Jensi dang an pakhat 26 ah khan a thil sermi kha nikhat ni in ninga ni tiang a dih i niruknak khan atu cu minung kan ser cang hna la ti. Kha khan pa le fapa pakhat lawng an si lonak te Jesuh nih ka chungah a um, a chungah ka um. Pa le Fapa le Thiang Thlarau an sinak ah khan pahnih cung in kan ser hna la ti caah Pathian kha kha thil sernak khan hawi a nei ti fiang. A fiangmi cu a Fapa he a si ti fiang. Zeicah Fapa Jesuh in zeizong vialte a ser hna ti kha nizan ah hmun tam tuk ah kan rel. A fapa thawng in a ser hna i a fapa in a ser hna in a bia in a ser hna i a bia cu a fapa Jesuh kha si i cu bia cu amah he an rak um i cu bia cu Pathian a si ti kha Johan a ngan pakhat pakhat in pahnih in pathum ah khan tam tuk a nolh. A fiang taktak. Cucaah sernak Genesis khat pakhat 26 27 Zawn zong a si ah, Genesis a ngan pahnih pasarih Adam sernak zong a si ah, Jesuh in ser kan si minung zong ti fiang. Nunnak timi hi thisen le nunnak ai pehtlaih ning kha tu Jesuh kong han part 3 part 4 hong ka rak kal te lai. Kan nunnak hi Jesuh he ai pehmi si. Atu Jesuh a thi a rak thawh ṭhan i Jesuh a neimi nunnak chim loin khamhfiannak nunnak chim lo bakin sernak bak ah hin minung kan hram kha pa ci lo i sermi kan si caah Jesuh Khrih kha pa ci lo bakin Mary nau in a rak chuakmi kha a principle kha atu Adam sernak khan Pathian kai a chuakmi minung kan ser cang hna la a ti a ser ah khan Pathian ka hawi nei i a fapa Jesuh hen an rak kan ser ti kha fiang tuk. Johan a ngan pakhat a hme pathum zawn kan zoh tikah 14 kan zoh tikah kaa dangdang Paul nih a ṭialnak kan zoh tikah Isaiah a ṭialnak kan zoh tikah Isaiah zawn ah khan catlang ka van tlai cia lo. Ahodah kan lamkal a si la, ahodah kan thlah la ti. Kan lai na leh ning ah khan ahodah ka thlah lai, ahodah ka lamkal si lai ti sawh na leh. Mirang translate dang ka van zoh cio na i ahodah kan thlah la ti. Ahodah kan thlah la ti cia kan Pathian nih mission ka thlah la a ti ah khan a thlahtu dingmi minung pawl kha amah le Fapa le Thiang Thlarau nak tam minung kha an rak si ti piang. Ahodah kan thlah la? Ahodah kan lamkal a si la? Jesuh le Pathian Pa le Fapa can ah hin ahodah kan lamkal a si la? Isaiah keimah ka thlah, keimah ka kal la ti kha. Te kha zawn chung zongah khan Pa le Fapa an rak sinak kha lang. Cun zin a ngan 11 ah khan minung vialte bubble innsang an sak i Pathian sinah kan kai la, van bak hi kan ris lai, kan kal la an ti inn an rak sak lio khan kan Pathian nih kan zeitik okay minung pawl hi an fim tuk, an ṭhawng tuk cang, miphun pakhat an ngan tuk cang. Cucaah an holh va danter hna silaw va kal hna si a ti ah khan minung tampi na chim hoi Pathian nih. La kha lio ah khan Jesuh a rak um cang a fapa he khan an rak ṭum ti kha fiang. Sernak zong khan a fapa he thil ser khan rak fiang. Khaka zong ah khan fapa kha a rak lang cang. Amah fapa he an rak ṭum i holh phun dang an pek hna holh vialte dang in Babel in sang khan sa kho ti lo an stop kha an lungdong. Te khana kan hmu. A dang tein ka ṭialmi le hmun tampi a um. I ka chim duhmi cu kan Pathian hi Fapa le Thiang Thlarau lawng in ai ṭhekmi si lo. A duh zat in ai ṭhek kho. Moses sinah khan Moses sin i ummi a thlarau kha a ṭhek i elder pawl te 72 si maw? Kai palh sual ahcun or 80 dah si kha. Mah kha lakah tuk ah thlarau pakhat kha a ṭhek le pek dih hna kha. Moses sin i a rak neihmi thlarau kha kan Pathian thlarau a si cu. Khattelei chiam cun Thiang Thlarau ti khawh. Kha lio Thiang Thlarau cu a min kha Bawipa Thlarau, the Spirit of Lord, the Spirit of God. Thiang Thlarau kongah pa tuan in pa tei tiang tam tuk a chim. Kha lio chan ahcun a puanh him te Thiang Thlarau kha Atu kan nih sin tu cun inn ah kan chung am cang. Kha lio tu a puan lawng cun cungah ṭhawnnak pek a duh hna an cungah rak tla ta rian a ṭuan i kal ṭhan te. Atu tu hi atu ka chim cuahmah mi Jesuh Khrih Pathian kha kan sinah zungzal um ding bakin kan chungah zungzal um ding in tu cu a rak ra cang. Nangmah le keimah kan vanṭhatnak kanmah lawng kan si lo. Jesuh nih ka zawn ah hin he had not let me alone ti keimah lawng a ka siter bal lo. Ka chungah um i a chungah ka um i amah he rian kan ṭuan peng ti. Cucaah born again a si cangmi hna nang le kei cu kan van a ṭhat tuknak cu Hawi neih lomi kan nei kan chungah a ṭhawng tukmi kan nei. Zeizong vialte sertu pa kan nei. A duh zat i ai ṭhek khomi pa kan nei. Oh, Lord help me. Glory to God. Cucaah atu Pathian na sin na chung le ka chung ummi hi hawi neih lomi kan nei le a duh zat nai ṭhek kho. Fimnak na duh cun fimnak nai ṭhek kho. Dawtnak na cun dawtnak nai ṭhek kho. Mi ngaihthiamnak na duh ahcun mi ngaihthiamnak ai ṭhek kho. Mi bawmh duhnak na duh ahcun mi bawmh duhnak nai ṭhek kho. Oh, glory to God. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cucaah kan Lai i kan Lai ralkap pawl hna ka ti lam atu ral nan tuknak ah an neih lomi nan chung a um, an neih lomi nan nei. Cucaah ṭih hlah u, phang hlah u. Kan Pathian tu kha bochan u law dawtnak in rian ṭuan u. Kan ralkap pawl kha te a hmaan lomi rian ṭuan hlah u. Thil sining ten legal ten rian ṭuan u. Statement a phunphun chuah u. Chuahnak nawl nan nei. Tinak nawl nan nei. Thahnak nawl zong nan nei hna. Nawl peknak nawl zong nan nei hna. An neih lomi nan chungah um. Cucaah Pathian cu zeikip ah ai ṭhek khomi si caah ral tei a duhmi caah ral teinak an ai ṭhek kho. Trinity Fapa le Thlarau lawng a si lo. A duh zat in ai ṭhek kho timi kha ka puan ka chim duhmi te. Okay, kan rak lan rih hna lai. John a ngan 8:29 a ka kaltak bal lo ti nai ka ti te. A ka thlahtu cu ka sinah um i a duhmi kha ka tuah zungzal caah a ka kaltak bal lo tiah a ti. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cu Jesuh sin ummi a Pa Thlarau cun nang le kei zong kan nei ve. A kan kaltak bal lo. Kaltak dingin kan sin a ra lo. Kaltak dingin a kan ser lo. Atu a tangah hin sermi vialte kha Fapa caah a ser hna i sermi vialte kha Fapa Jesuh in a kirpi ṭhan hna la ti zong Baibal ca hin pakhat um i tang ka rak rel te lai. Cucaah kan Pathian hi taksa in nangmah keimah tlanh duh ah a rat i a kan tlanh khawh in a thlarau kan chung a kan pekmi hi zungzal ca bakin hi vawlei ah rak kan tlanhmi kha i kirpi ṭhan dingin cucu kan Pathian a ṭhat tuknak dawtnak Pathian a sinak cu a si. Cucaah kei cu hell mei tla ding in ka hmu hna lo. Thil sermi vialte evangelist te nih an kan ṭhiphuai tawn hell an tla lai an kan ti tawn. Kei cu ka zum lo. Pathian nih a kan ser i a kan ser khawh in Satan nih a kan hlen caah cucu cu lam dang in a kan khamh ṭhan i kan sinah zungzal in a kan umpi, a kan kirpi ṭhan lai. A tang in ka van ka lut ṭhan te la te.